Aquí tenemos una lavadora LG Turbogroom, esta es de 8,5 kilos. En el ciclo de centrifugado la estamos revisando y la vamos a poner a centrifugar. Y está expulsando el agua bien. Notamos que se sacude más de lo normal. Y podemos notar que tiene una vibración ya excesiva. Entonces, cuando la lavadora tiene este tipo de movimientos, vibraciones, que no está bien estable, lo que hace ella es parar el centrifugado y aumentar un poco el tiempo para poner un poco de agua, ya que la lavadora lo que reconoce es que la ropa está enredada. Entonces lo que vamos a revisar es si la ropa no está enredada. Vamos a pausarla. No, y la ropa no está muy enredada, no se siente tan enredada. De todos modos vamos a redistribuirla. Vamos a ponerla nuevamente a centrifugar. Todavía tiene un movimiento fuerte, ¿no? Mire. Vamos a soltar la tapa para poderla mirar por dentro. Porque ahí está nivelada, o sea, la máquina Sí. siente que no es la. Sí. Vamos a retirar esta cubierta y la revisamos por dentro. Bien, ya le quitamos la cubierta, ahora la vamos a poner a centrifugar. Se sacude bastante. Mire, ahí se devolvió a 12. Que hace que la lavadora se devuelva a 12 es un sensor que lleva en el presóstato a nivel de agua. Siente que la lavadora está vibrando mucho, entonces el problema de esta lavadora es este. Vamos a revisar entonces, ya que la tenemos así, revisemos los amortiguadores. Revisamos uno por uno. Entonces vamos a sacar este. Bueno, el resorte está bien, miremosle esta pieza. Para probar este tipo de amortiguadores hay que apretar. Por ejemplo, él se desplaza fácilmente, pero cuando usted lo aprieta y trata de desplazarlo, tiene que agarrarse fuertemente de la varilla. Está bueno. Además, sí, Entonces está bueno. está bueno. Antes de ponerlo, quitemos primero este que es de otro color para que noten la diferencia entre el blanco y el azul. Vámonos así. Entonces acá están los dos. Mire, la diferencia es que este resorte, el del lado derecho, es más alto, o sea, ese es el de color blanco. El resorte del amortiguador de color blanco es más grande. ¿Cuál fue que probamos ahorita? El blanco. Ahora probemos el azul. Lo mismo, así se desplaza fácilmente y si lo ajustamos,
es difícil. Ujú, Entonces está está bueno. bien. Bueno, pero entonces vamos a mirar por qué la diferencia de tamaño en el resorte. Entonces tenemos que revisar dónde está el motor, ¿no? Sí. Pues hacia donde esté el motor, porque es donde hay más peso, tiene que estar el resorte más grande. Y en este caso los blancos están adelante. Entonces por lógica, pues movámoslo un poquito así, hacia allá. Por lógica el motor tiene que estar acá, adelante. Efectivamente, ahí está el motor adelante. Listo, entonces nos hacía falta revisar. Vamos a revisar la canasta. Ah, y estos dos amortiguadores nos hace falta revisarlos. El resorte está bien. La pieza también está bien. Está bueno. Listo. Entonces nos quedaría el último azul. Ahí está el resorte, está bien. ¿Y la pieza? Está buena. Bien. Entonces por amortiguadores no tenemos problema. Nos estaba brincando. Lo único que nos haría falta revisar es la canasta. La canasta en la parte de abajo lleva una araña o una estrella. Ya lleva un cuadrante en el cuello de la transmisión. Sí, aquí no debería tener movimiento. Sí tiene bastante movimiento. Bastantísimo. Quiere decir que se está produciendo ese movimiento brusco porque la canasta está desgastada, la araña de la canasta. Para que se note más, retiremos el agitador para que se vea más. De que la araña de la canasta tiene bastante movimiento. Esta es la tuerca. Porque el desgaste puede estar acá por dentro o también puede ser suelto los tornillos que esté acá. Le quitamos quitémosle la tuerca. La voy a... Mira las marcas. Sí. Esas marcas indican que la canasta estaba o suelta o tiene desgaste. Muévala. Sí, tiene mucho desgaste. Sí, se le nota el desgaste. Chequémoslo. ¿Sí ve todo el juego que tiene? No debería moverse tanto. Mire. Suelta de acá no está. De acá suelta no está. Si desgasta es esto. Un síntoma de que esto es un síntoma de la araña desgastada, ¿ven? ¿Quieren
empezar a romper la tina. Dejarlas bien apretadas. Sí. Bien, ya instalamos otra canasta con otra araña. Vamos nuevamente a hacer el movimiento. Ahora sí ya no tiene... Sí, ya lo que se mueve es esta parte. Sí, está bien. Muestra, ¿otra vez? Sí, ya está bien. Pongámosle el aro. Bien, aquí ya terminamos de armar la lavadora. La tenemos lavando un poco. Entonces vamos a pausar, vamos a ponerla a centrifugar. Ahí está expulsando bien el agua. Vamos a esperar que saque el agua y arranque el ciclo de centrifugado para mirar la diferencia en el movimiento. Y notamos que aquí ya va a toda velocidad. Pues ahí ya está, ahí ya va toda.